Kî xwe bi qanûnekî bigire ji xeyrî qanûnê Quran her qanûnekî dîneke ew jî dibin ji dînê wan. Gerek Müslüman şiyar bin nexapin bi wan hîlê wan. Quran û Kabe ji me re ne çankaya û pût meclîsî. Quran û Kabe ji me re ne çankaya û pût meclîsî. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله ونحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله رب وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أي تماشوان هجا كي استلاحي ده يعني تريمي ده معناه أفا عالم أهل السنة والجماعة صح معناه داني. جوانا هناك أفن. مثلا إمام ابن جزفي رحمه الله وقتی کو بحثا طاغوت کرد بجه طاغوت قورمه که چاوایه بحثا اینکه و هات کرد. بجه طاغوت چه قصد دبه علما پنج حب فکر دانینه. پنج حب گرش خستنه میدانه گوتنه تی پنج معنا. یا پیشی یعنی فکریا پیشی گو طاغوت شیطانه ایگو انسان اجریا خدای تعالی درتخه و بر سریخ البر ربي خراكر وسيان وتخيان كر والبلاغ خدای تعالى حضرت آدم عليه السلام خلقان بكبر وحسد أخو بعصابيته ودجمنتي أخو تشكر تخيا يعني تخيان ربي خو كر بإطاعة خدای تعالى كر ربهم جو سجدة الآدم بكن وینا أو سجدة نكر خجي دور سكنان. وقتی جو خدای تعالى جير قلت أي إبليس أي لعنت لي تشما سجديناك؟ قلت يا ربي أزج آقرم أوج آخيه آقرج آخي مسترة آقرج آخي بلنترة آقرج آخي دها متبرة. جبول أزيد أزيد أز سجدة الأخيرة ناكم يعني عصابية تعبيرة تركي رخجتي كر. وسبب هناك خدای تعالى القرآن مبين دد آيات دجي براستا راست بجا طاغوت شيطانة. كي آيات بقرة دصد وبينجي وششادة وهاد بجا استعيذ بالله خدای تعالى لا إكراه في الدين. دبجا دين مدى زوربتي وبزور إنسانا بكنا مسلمانتي تنا خدای تعالى. يعني الدين مدى زورلما veya بزوره باستبداد کسی ترك كمسلمان إلا إنسان إرادة خو جرك بمسلمان. قد تبين الرشد من الغي. دبجا حق يعني رشد ج باطله ج ضلالته قطبية يعني ريكت ينافاينا كي هر دوري تماما لج إنسان وج عقل إنسان بوسيلة وهي هاتية ديتن هر كزانة جو حق چيه وباطل چيه خدا تعالى وهات بجا فمن يكفر بالطاغوت ويؤمنون بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى. دبكي إنكار طاغوت وشيطان بك يعني دجمنتي ونيارتيا شيطان بك وإيمانك بقوين بأولداريا ربي بك وتسليميتها خو الخدای تعالى ربك أوينا دبي قلبك ولو قرتيا أو قلب ناي قد كرين ناي إنسان دلالتي ده veya سر أو كده ناحية بيجا دبي قلبك يعني قلبك ولو قوينة ولو ساغلمة جو إنسان خو بيدقرا أرتق دلالة ونصيبة وبلا وجهنم ودوجو نصيبة وبلا وعذاب رب العالمين سر إنسان راضب. وهذا بجداية كريمة ده لن انفصام لها والله سميع عليم. خدای تعالى بهر تشتي زانه وبهر علمي جواقفه تشتكي جوج ربي مرب ولو كورتي البرهبة تنية خدای تعالى هر تشتي بعلمك پر مزين بعلمك پر على زانه وخبردارش. خدای تعالى في آياتي ده بقرة سورة دصد وشيستو دصد وبينجي وششادة راستا راست بيجاكي طاغوت شيطانة وإنسانك يقول إيمان خدای تعالى آنيبة وباورياي بحضرت محمد عليه الصلاة والسلام هذا أبي تشبكة أبي تابعي غيا حضرت محمد عليه الصلاة والسلام غيا سنتي ببا يتعاطى خدای تعالى بك واشتغيا. Yanî ji tuxyanê û ji kibrê û ji hesûdiyê û tiştê ku Xwedayê Teala ne razî be gerek ji wan gereke men'a xwe bike. Ê di ayeteke vî de nîsa sûretê Nîsayê de û ayeta 76a de Rebbil Alemîn wiha dibêje, Ey temaşewanê hêja, Ellezîne amenû yuqatîlûne fî sebîlîllahî, Dibe ew kesê ku îman bi Xwedayê Teala anîne, di riya Xwedayê Teala de herb û ceng û şer dikin û mucadele û xebatê dikin. Wilo dibêje, Fî sebîlîllah di riya Xwedayê Teala de. Wellezîne ew kesê ku keferû kafir in, îman neanîne, hukmê Muhammed eleyhî selat weselam wehya ku Xwedayê Teala ji wan re şandiye jî înkara wê dikin, Ew wesfê wan jî Xwedayê Teala di Qur'ana Mubîn de dibêje, Yuqatilûne herb û ceng û cehdê dikin fî sebîlî taxûtî, di riya şeytan de, di riya tuxyanê de, di riya pût û senema de, di riya neyarê Xwedayê Teala yê ser rûyê alemê, welew kî Fîreûn, welew kî Nemrûd, welew kî Dehaq, Welew kî welew kî Roma, welew kî Kîsra, welew kî kîjan dewlet û dewlemend û go xwe bike Reb û îlah û bêje evdê, bêje însana bê ez Rebbê we me, ez ji xeyrî Xwedayê Teala qanûnê beşerî çêdikim, jê rê tê gotin taxût. Ema taxûtê mezin di vê ayetê de sûretê 76a de yanî Nîsayê de Xwedayê Teala dibê însanê go Îsyan û tuxyan li Xwedayê Teala dikin, di riya şeytan de şer dikin. Di riya şeytan de herbê dikin, di riya şeytan de dijminiya Xwedayê Teala û însanê ku baweriyanekê bi Rebbil Alemîn hebe li wan dikin. Îro ez mesel îro ey temaşevanê hêja îro bêgoman ez fikra xwe didime serê mesela li Efxanîstanê dewleteke îslamî çêbûye. Mesela Talîban win his bikin nekin ema ew însan 20 sala Li ber îstîbdat û zulma Emerîka qiyam kirin, ceng kirin, cîhad kirin. Paşiya paşî Emerîka du trilyon dolar perê xwe xerc kir û semenê xwe xerc kir û temamê sermayeya xwe rijande Efxanîstan. Lê bi îzna Rebbil Alemîn zemanekî çawa ku wa sehabiyê lingê wan tazî û nav wê çolê de, di nav wê toz û dûmanê de, di nav wê gemarê de Derbas bûn çûne Îranê Kîsra erd kirine erd. Zora Kîsra û eskerê wê û ordiyê wê ceyşê nakê û temama bir û îqtîdar kirine Îslam û heta tabîrê tabîr ku caîz be dibêje dibêjin dibêjin taca serê Kîsra jî bi çak bi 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 şûra şikandin û di nav hevdî de bela kirin. Eynî îro wa însana min resmek dît zilamekî Talîban eskerekî wan î yanî şerwanekî wan a kê bi ser pîskilêtekê lingî taziye terlikek terlikek lingî de ye û misînê destilmêjê jî xistiye milê biskilêtê û û keleşnîkofa xwe sîleh û û muhîmatê xwe ji nav milê xwe kiriye û dimeşe diçe. Demekî Emerîka ew ew taxûdê îro Ew mustekbîrê îro ku rebtê û mezintî îdia dike, li wa însanê pîtazî re quweta wî negiha wana kî ku zora wan bibe. Di wa çiyayê de bilind de, di wa zinara de, di wa guhera de, di wa deşta de çiqa sîleh, çiqa bomba, çiqa birmîl, çiqa teyare, çiqa pirpirok, çiqa îmkanê wana kê quwet û taqeta wan hebe tev li wirê seferber kirin, çi ji wan hat kirin. Tiştek jî li pişt xwe nehiştin lê dîsa paşiya paşî îlle xalîb Xwedayê Teala ye, Xwedayê Teala ji zora wan bir, du trilyon dolarê xwe xerc kirin û çi kirin jî biya zora wan nebir mecbûr man dewra dewletê çi kirin dane wan kê. Ew însan bû xalîb. Bûne xwediyê îqtîdar. Ez îro dirênim Xwedayê Teala di ayetê kerîme de dibêje ya dibê qed tebeyyene ruşdu minel xey, xeyyî. Dibêje yanî heq ji batilê vekurî yanî ji hevdî dûr bûn. Îro însanê ku ehlê heq in li ba mumîna û dewlê îslamî cihê xwe dibînin, însanê ku ehlê dalalet û ew kin li ba demokrata û li ba kemalîsta û li ba laîqa û li ba ê ku dawa esabiyetê û exçîtiyê dikin li ba wan sekine. Îşte Xwedayê Teala jî di Qur'ana Mubîn de dibêje, Wellezîne amenû yuqatilûne fî sebîlîllahî Ew kesê ku îman bi Xwedayê Teala anîne di riya Xwedayê Teala de ji bo şerîetê hakimî ser dinyayê bikin ceng û cîhadê dikin û dibêje wellezîne ew kesê ku bawer nekin û gotin ku. Ew rîsaleta ku ji Muhammed aleyhî selat we selam re hatiye vir re, ew jî wanê ku kezb dikin û gotin ku gotin ku Qur'ana mubîn û riya Muhammed aleyhî selat we selam vir re, Pêxember aleyhî selat we selam ne resûl e, ne nebî ye, wîna ji wîna ji dilê xwe, wîna ji eqlê xwe, wîna ji xwendina xwe ev çîrok û ev gotin derxistine, îca Xwedayê Teala dibêje ji wana jî, Yuqatilûne fî sebî fî sebîlît taxûtî, di riya şeytan de, di riya taxût de herb dikin. Îca dibê ser wê nakê Xwedayê Teala dibêje feqatîlû ewliyâ'u'ş-şeytanî dibêjin ê ku ê ku alîkarê û hîzba şeytan in li ber wana kê li hemberê wana kê bi wa re cengê, cîhadê, xebatê û mucadelê bikin û herb û ceng û şerê xwe bikin û înne keyde şeytanî kane daîfe û dibê bêgoman xefikê şeytan, kofikê şeytan zeîf in. Şeytan bi çi hîle û bi çi desîse û bi çi leyîstikê were însan jî îlle xalîb Xwedayê Teala ye, di vê ayeta muqeddes de, di vê ayeta mubarek de wiha dibêje. Yanî ev ayetê ku min xwendin li gora wa ayeta Xwedayê Teala dibêje taxût şeytan e. Çawa şeytan e? Ê ku emriya îsyana Xwedayê Teala dike û şetimê dide guhê me û ser dilê me rûdinê û fisefisê dike û dibêje îsyana Xwedayê Teala bike, li pey jina here, li pey pera here, li pey mal û dewlementê dinyayê baz di, Xwedê ji bîr bike, here li pey nefsa xwe û li pey gotina dilê xwe bazde, îşte ew şeytan e. Îca Îbnê Qayîm rehîmullah dibê ê di dua dibê kahîn in, sîhîrbaz in. Ev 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 fikîriyat û ev goruş ya Seîd bîn Cubeyr Ebû Aliyê wiha gotiye, Gotinekî di Qur'ana Mubîn de Xwedayê Teala dibêjin ê ku kahîn in, ê ku sîhîrbaz in, Ê ku tiştê batil û û û ew ka davjine tiştê batil dikin dibe ew in. Ê siya dibe ew sihîrbaz e. Kî ew jî Muhammed bin Şirîn wiha dibêje, Ê çara dibêjin kî ew pût in, senem in. Ev jî Yezîdî û Zeccac wiha gotiye. Ê Xwedayê Teala di Qur'ana Mubîn de jî di sûretê Nehl 36 a de Est'îzû bîllah wiha dibêje di heqê pûta de. Di heqê senema de û go wesfê taxûda dide wiha dibêje, Weleqed be'ethna fî kullî ummetîn resûlen. Dibêje Xwedayê Teala qesem dide. Dibê ez sond û qesem dikim go çi ummet, çiqa millet, çiqa qewim hebin îlle me ji wan re resûl û nebî şandine, me şandine ji bo çi? Me şandine ji bo çi? Enî'budullahe wectenîbut-tağûte, Dibêjin bere îmanê bi Xwedayê Teala bînên û teslîmiyeta xwe Rebbê xwe bikin û îteata hiqûq û qanûna Xwedayê Teala bikin û bere men'a xwe û xwe stara xwe ji şeytan û ji taxût û ji hiqûq û qanûnê xeyrî îslamî bikin dibêje. Feminhum men hedallahu we minhum men heqqet aleyhi dalaletu. Dibêje Xwedayê Teala piştî wêna jî dibêje kî heq û xêr Yanî Xwedayê Teala hîdayet bide kî ji xwe ewîna xelas bûye û Rebbê min ku dalaletê bide însanekî ji sebeb wêna kê bela ku ew navreşî û ew dijminiya wan bi Resûl û Nebîya heye ji wê ye sebebê wê dibêje Xwedayê Teala wilo dibêje. Û dibêje her ser wê alemê bigerin. Bigerin ku xanî û bîna û tarîx û dîroka ku însanan li pişt xweştina bere Ad, bere Semûd, bere bere qewmê dî, bere Roma û bere Fîreûn û Nemrûd û Dehaq û û medeniyeta Çînê û medeniyeta Îranê, medeniyeta Rusya û medeniyeta Îngilîza û medeniyeta Fransiza û medeniyeta zorba û xayîn û û însanê ku li ser mal û mulk û dewlementiya feqîr û mezlûman rûniştina Xwedayê Teala dibê her ser wê alemê bigerin bê çi eqîbet hatiye serê wan, çi musîbet û bela, çi ezab ne ezab ne bi şîddet û bi qewîn hatine serê wan a kê herin bibînin dibêje Xwedayê Teala. Ji bo lo eynî keza Zûmerê de Zûmer Hevda de ayet numra ayetê hevde ye, Xwedayê Teala wiha dibêje, dibêje men'a xwe, sitara xwe ji taxût bikin, ji şeytan, ji pûta. Û ji tiştê ji xeyrî Xwedayê Teala, ji xeyrî Xwedayê Teala taat û îbadet û lawekariyê ji kesekî re nekin. Wextê ku hûn bikin wan dikine taxût dibêje ayetî kerîme. Wellezîne wectenîbû taxûte eyebudûha ve enabû îlallahî lehumul buşra beşîril îbadî. Dibêje Xwedayê Teala dibêje ji evdîtiya taxût û şeytan û cîbt û pût û qanûnê xeyrî îslamî men'a xwe ji wan bikin, stara xwe ji wan bikin û bi dilekî safî berê xwe bidine Xwedayê Teala. Kî bi îmaneke qewîn û bi teslîmiyeteke rast û bi îtaeteke xweş berê xwe bide Hezretî Muhammed aleyhî selat we selam û berê xwe bide Kaebê û berê xwe bide Kîtaba Rebbil Alemîn Mushafa Muqeddes, Xwedaya Teala dibêje, îşte dibêje we beşîrû we beşîre ve beşîre îbadî dibêje. Dibê evdê min ê ku teslîmên bûne îman û bawerîn min anîne, mizgîna cennetê, mizgîna biheştê, mizgîna xelasiya wan piştî mirinê bike. Yanî di wê kîtabê de jî wiha dibêje. Ê 50 jî dibêjin ehlê kîtab in, ew kî ne? Qab bîn Eşref û ew ew kafirê wî zemanê ku ji qewmê xwe û eşîrê xwe bela ku Muhammed aleyhî selat we selam ne Yahûdî bû ne yar ne ne cihû bû em wilo dibêjin em kurmancî dibêjin cihû ji Yahûdiya re dibê ne cihû bû ji bo li neyartiya Muhammed aleyhî selat we selam kir gote qewmê xwe bawerî wî nekin îmanê lê neynin û dijmintî û neyartî kirin çûn bi muşrîka re rabûn rûniştin Wanê pûtperest go go îbadet û taata cîbta dikirin, çûn bi wa re rûniştin, rabûn gotin ku ev riya ku wan pey diçin ji riya Muhammed eleyhî selat we selam esteîzû bîllah baştir e. Wilo neyartî kirin, îşte Îmam Zecac dibêje ki ew jî ehlî kîtab in. Ehlî kîtab kî ne? Yahûdî ne, eynî keza Nesranî ne yanî fille û cihû ne. Ê Xwedayê Teala di ayeta Qur'ana Kerîm de sûretê Beqara de 257 de Esteîzû bîllah wiha dibêje, Xwedayê Teala dibêje însanê ku îman bi min bînin ez weliyê wan e, weliyê wan im. Ez dixwazim ku wana kê ji reşayî û tarîtiya zulmê bere bigihîne nûra û ronayiya sibehê. Ji bo lo wiha dibêje, Wallahu weliyullezîne amenû yuxricûhum minezzulumati ilen-nûrî. Xwedayê Teala weliyê mumîna ye. Wanakê derdixe, xelas dike, azad dike, rizgar dike ji zulmê, tarîtiya zulmê, ji tarîtiya nefsê, ji tarîtiya şewheta însan Çi dike? Île nûrî ronaya dîn û azadiya Îslamê û îtaet û taeta Rebbê xwe û piştî wêna biheşt û cennet û di qebrîstan û gorîstanê de emrekî heyateke pir ronayî. Yanî Xwedayê Teala wê we'dî însana dike. Piştî wêna jî wiha dibêje, Wellezîne keferû, wanê ku îman Xweda nanî, neyartiya Xwedayê Teala dikin û îtaeta şeytan û taxûta dikin, dibe ewliya uhumut taxûtu, dibe ewliyayê wana kê, yanî weliyê wana kê taxûta şeytan e. Yuxricûnehum wan derdixe, mîne nûrî wan ji ronaya xelasiya, azadiya, rizgariya cenetê ji wan ji wir qurt dike, Û dibe bi aliyê zulumata tarîtiya ezab û cehennem û dojê. Ha, piştî wêna çi dibe? Ulaike ew kes, eshabun narî, ehlê agir in. Hum fîha xalîdun, ewana di wê cehennemê de daîma hene. Her daîmê di wê cehennemê de bin, lê bi ti şeklî nikarin xwe ji wî ezabê Xwedayê Teala xelas kin. Ey temaşewanê hêja, bi rasta rast gerek însanek ji xwe re bifikire. Yanî însan eceba di riya Xwedayê Teala de bimeşe xêr e, yoxsa di riya taxûda de, di riya cîbta de, di riya însanê ku xwe dikine Reb û Îlah û di sikaka de û cehda de û di taxa de û di meydanê bajara de pût û senemê xwe datînin û tenzîma însana li wan dixwazin ku li wan bikin. Ew baş in. Elbette kî riya Rebbê me edalet e, riya Rebbê me ronayî ye. Însanê ku taet û îbadeta Xwedayê Teala neke diçin însana dikine pût û senem ji xwe re pey re dikine nîv Rebb û pey re ji wa re taet û secdê dikin. Peyre wana teqdîs dikin, wanakê dibêjine wanakê weke bi gotina tirkî Ulu Önder. Wa wesfa li wan dikin û xwe ji ronayiya edaleta Xwedayê Teala dibine tarîtiya şeytan. Di ayeteke dî de Xwedayê Teala Nîsa 51 de wiha dibêje Estaizu billah. Ev ayete ku em xwend Beqara 257 ayet numarasî ye Wallahu weliyul lezîne amenû. Ew ayet Beqara Sûra Beqara 257 de wiha dibêje. Eynî Beqara Nîsa 51 de jî Xwedayê Teala wiha dibêje Estaizu billah di heqê taxûd û pûta de. Elem tere ilellezîne ûtû nesîben minel kitâbi yu'minûne bil cibti wet taxûti ve yequlûne lillezîne keferû haulâi Ehda minellezîne amenû sebîla dibêje. Dibe wanê ku Xwedayê Teala pişkek ji kîtabê nesîbî wan kiriye weke cihûya, weke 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 filla Xwedayê Teala wesfê wan dide, dibe wanakê jî ji dev îbadet û taata Xwedayê Teala berdane, diçin îbadet û taat û û dikevine bin gotina cîbt û taxûda û bawerî wan dikin û peyre jî Ew qal Rebbil Alemîn wesf û rizq da wana kê piştî wê nakê jî dibêjin vana vana kî ne ew însanê ehlê îman terîfa wan dikin û vanê ku muşrîkê Mekkê û ê Medînê weke Xetefan weke ew ew qebîlê zalim ew qebîlê ku diçûn diçûn taat û îbadet cina re dikirin ji pûta re dikirin ji texta re dikirin ji kevira re dikirin Ji tiştê batil re dikirin temamî xurafe û tiştê batil, çiqa tiştê ku Xwedayê Teala ne razî be şîrk û kufir hebe, tev wesf li ser Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam dikin, pey re dikirin. Ji te Yahûdî dibêjin kî wellahî vanê pûtperestî muşrîkî kafir dibêjin ji mislimana baştir in. Mislimana baştir in yanî wa însana jî îman bi Xwedayê Teala neaniye. Divê. Dibê wanê ku îman anîne ev muşrîk diha di rêke baş de ne, rêke saxlam de ne wiha dibêjin. Îşte Îbnî Cewzî rehîmullah Zatul Mesîr cîldê yekê 231, 232 seîfê de wiha dibêje, dibêje kî Xwedayê Teala li we ayetê ku nazil kiriye ulema pênc heb mesele derxistine. Gotine taxût hem Qanûnê beşerî ne, hem şeytan in, hem sihîrbaz in, hem kahîn in, hem ehlî kîtab in û hem jî pût û senem û tiştkê batil in. Nîtekîm Îmam Mucahîd rehîmullah ew jî dibêje taxût însanê ku mezintî û wezîrtiya qewm û miletê xwe dikin û peyre wanakê wextê ku muhakeme dikin, wextê ku ser wanakê zebt û rebtê xwe dikin, Ji xeyrî hiqûq û qanûnê Xwedayê Teala li pey qanûnê batil xeyrî îslamî wan dimeşînin, dibêje Îmam Mucahîd Rehîmullah dibê ew ji ew kes jî di sûretê beşer, sûretê însan e ema şeytan in dibêje. Wilo dibêje. Mufesîrê ê pêşî yanî ê pêşiyê pêşiya yanî tabiîn wextê tabiîn de mufesîrê wî zemanî de Muqatîl bîn Silêman rehîmullah wextê ku behsa taxût dike, dibêje taxût ya ê pêşî şeytan e, piştî wî pût in û piştî wî nakê yahûdî ne yanî cihû ne, mezinê cihû ye Qab bîn Eşref be. Dibê Xwedayê Teala di Qur'ana Mubîn de wesfê van dide û dibêje îteata wan nekin, li biya wan nekin, li pey wan nemeşînin, tiştê ku muxalîfî qanûnê Xwedayê Teala bin, dibê wê rêjê, wê rê, wê riyê jî nemeşînin, xwe dûr bisekinîn stara xwe û hifza xwe ji wê rêçikê batil ku Xwedayê Teala nerazî ye, dibêje xwe dûr bisekinîn. Îmam Tebarî rehîmullah wextê ku behsa terîfa taxût dike, Dibe ego îsyanê Xwedayê Teala dike, nîsyanê Xwedayê Teala dike, biya Rebbê xwe nake lê biya şeytan dike, biya Rebbê xwe nake lê biya nefsa xwe dike, biya Rebbê xwe nake lê biya kêf û zevk û xwestina dilê xwe dike, dibêje ew însan di riya taxût de ye. Wele taxût e û eger ku însan mebûdiya û îbadet û teatiya beşera bikin ew jî dibe taxûtê wan e. Wilo dibêje Îmam Teberî Rehîmullah, Cemî'ul Beyan, cîld 50 de, sehîfe 419 de wiha dibêje, Esteîzûbillah. Îmam Mewerdî Rehîmullah ew jî dibêje kî wextê ku tanmayê dike dibêje, dibê me'na taxût dibê yek ji nefs e, nefsa însan e. Wellahî billehî îro taxûdê însan jina însan e, îro taxûdê însan zarokî ne, îro taxûdê însan meskenê wî ne, îro taxûdê însan însana ji riya Xwedayê Teala malî wî, mulkî wî, memûriyeta wî, wesfê wî, nisfê wî nake çi wî hebin ergo însanek bibe me'niya îteata Xwedayê Teala û îteata meşa Îslamê ew însan dibe taxût. Xwe bi qanûnekî bigire ji xeyrî qanûnê Quran her qanûnekî dîneke ew jî dibin ji dînê wan. Gerek Misliman şiyar bin nexapin bi wan hîlê wan. Quran û Kabe ji me re ne Çankaya û Pût Meclîsî. Quran û.